Wòe nye nye kplɔla, naneke mehiãam o. Lãnyiƒe damawo nèna metsyɔ akɔ ɖo. Gbɔɖeme ƒe tɔwo nu nèkplɔm yi. Èna nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Èkplɔm to toƒe dzɔdzɔeawo le wò ŋkɔ la ta. Ne mezɔ bali do blukɔ tsritsri me hã, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye. Wò atikplɔ kple wò atizɔti afa akɔ nam. Èɖo kplɔ̃ ɖe nye akɔme, èsi ami ɖe eta nam. Nye kplu yɔ gbã go. Dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me eye manɔ Yehowa ƒe me ɖaa. Amen.